Sané mangkin critayang Ida Sang Hyang Kala ring tanyekan Ida. Kaping maraga linggih yan sampun pikayun niki, ritatkala ngaturang yadnya, janten punika utama punika. Dengan titiang malarapan antuk manah kalintang gargita suci nirmala, titiang ngangganin pemerintah Desa Singapadu Tengah ngaturang swasti prapta ring Iratu Ida Dane sareng sami, uleman maka sami, sapunika taler pangayubagia uningan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning asung kerta wara nugraha Ida, ngicén titiang Iratu karahayuan lan karahajengan, mawinan prasida mapupul inti ritatkala titiang ngwéntenang yadnya sakadi mangkin. Inggih, ring Iratu Ida Dane sareng sami, karya sané katur rahina mangkin wantah karya ngenteg linggih, melaspas, caru resigana, lan mapadagingan. Duaning titiang ring Desa Singapadu Tengah, daweg 1991, titiang sampun mekat. Déréng nénten wénten karya sakadi mangkin puniki. Duaning niki kantor désa titiang sampun puput taler, kemudian taler niki wénten ring Pariangan, ring Padma taler sampun puput amunikian. Nah, nika mawinan titiang kasarengan BPD, kelembagaan sané wénten ring désa puniki ngawéntenang paigoman. Raris titiang puniki ring pemerintah désa kasumanggeman ngawéntenang karya sakadi mangkin. Nah, nika mawinan titiang sareng sami puniki ring pemerintahan Desa Singapadu Tengah puniki nedunin Iratu sareng sami, uleman maka sami mangda wénten ngiring titiang niki pinaka nyaksiang utawi upasaksi ritatkala titiang ngwéntenang yadnya. Nancak pura niki wantah swaginan kaempong kasungsung antuk nayaka praja niki. Nah, dumugi napi sané kapiang sareng sami, titiang rauh niki wantah titin restu doa, mangda labda karya mamargiang. Napi sané sampun iwau kamargiang, indik yadnya, édan yadnya sampun margi, panca suara sampun, genta, mantra, tetanduran, kekidungan, tur kulkul pinaka panca suara sampun genep. Ida Pranda, Pragan Siwa, Kalingga, Dalem Sidakarya pinaka Buddha Siwa kalawan Buddha Tunggal, mawetuan purusa lan pradana matunggilan labda karya purna. Kénten. Nah, dumugi iraga sareng nayaka praja prasida nglanturang ayayang duéné, dumugi sinar suci ngawit mangkin purnama niki kantor Kepala Desa Singapadu Tengah mawit bersih, bersuci, mataksu, tur pamargi ayayahan ring masyarakat, mamargi antar labda karya. Nah, menika titiang wantah prasida nagingin, dumugi mamargi antar labda karya.